Саламат Ирыстоны адӕм! Ирыстонмӕ знаг куы рбабырста, уӕд Ирыстоны фӕсивӕд гыццылы стырӕй цардысты сӕ ныхмӕ, цӕмӕй сомбон Хуссар Ирыстоны адӕм сӕрой хорз. Хӕйттыхӕй бирӕ хъайтар лӕппутӕ сӕ сӕрд радтой Ирыстоны сомбон тыххӕй. Абон та у сабыр сӕрд, мӕ мах абон сӕуынӕм Хуссар Ирыстоны. Адӕм мӕгуырӕй мӕгуырдӕр кӕнынц. Пенсиатӕ гыццылтӕ, мыздтӕ гыццылтӕ. Ирыстон тыххӕй чи тох кодта, уыцы лӕппутӕн сӕ бон нӕу мӕ искуы кусой. Сӕ бон нӕ, цӕмӕй сӕ бинонтӕ фӕдарой ӕмӕ аздӕхты куыстагурӕг Уӕрӕсмӕ. Хицауадоны нӕ фӕсивӕд кӕй цӕуы Уӕрӕсмӕ, мӕ сын уавӕртӕ саразой, уый дӕр сӕ нӕ фӕнды. Уымӕ сӕхӕдӕг бадынц дзӕбӕх бынӕтты, мӕ адӕмы кой нӕдӕр кӕнынц. Ирыстонӕн зын куы уыдис, Ирыстоны хъайтар лӕппутӕ куы тох кодтой знагимӕ, уӕд ардыгӕй та сыстадысты ӕмӕ алыгъдысты беженецтӕ Уӕрӕсмӕ. Сӕ хуры афтӕ. Уым сӕ сарт фӕкодтой. Мӕ йе ныр мын асыстад куы рцыди, уӕд Хӕудын фӕстӕмӕ кодта ардӕм беженецты ӕмӕ сӕ сӕвӕрдта стыр бӕрнон бынӕтты. Мӕ Ирыстоны тыххӕй чи тох кодта, уыдонӕн дзы бынӕттӕ нӕй, фӕлӕ дзы хӕусадӕмӕн бынӕттӕ ссардтой. Уый, кӕй зӕгъын нӕ хъӕуы, адӕм зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ цӕуы. Ацы хицауад уыди сымах стут ӕртӕ азы ӕмӕ аст мӕйы хицауады, ӕмӕ зӕгъут сӕ сарӕзтат адӕмы тыххӕй. Ӕппындӕр ницы. Ӕрхизут мӕ уӕ кабинеттӕ бынмӕ, уӕ розувьяцкитӕ раласут, мӕ ма зилут хъӕуты, районты ӕмӕ горӕты адӕм сахӕм уавӕрты цӕрынц, уый. Сымах куыд цӕрут, афтӕ адӕм цӕмӕн нӕ цӕрынц? Сымах у адӕмы фарсы бадут хӕусы бынӕтты, фӕлӕ сымах уыдӕттӕ дӕр ферох кодтат. Сасизгӕнӕн мӕ сымахмӕ кӕсой адӕм, фагӕнуат, гъӕдӕнуат уӕхиуыл кусын, уӕхицӕн аразын алцыдӕр, ӕрзилут, мен та адӕмӕн исты саразут. Фӕлӕ ма цы хъуамӕ саразат сымах? Ӕртӕ азмӕ аст мӕймӕ цы нӕ сарӕзтат, уый ма йын сымах иу азмӕ фондзмӕ саразджыстут. Нӕ саразджыстут, ницы ӕппындӕр. Уӕрӕсе хицауад ӕрвиты ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Хсайы фӕрӕзтӕ нал сидӕр, фӕлӕ хъыгагӕн уыцы фӕрӕзтӕ адӕммӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Зӕгъут ма йӕ, инвестпрограмма инвестпрограмма кӕнут сымах. Инвестпрограмма аразы Уӕрӕсе хицауад. Сымах размӕ дӕр ӕй арӕзтой, ерын дӕр аразынц, мӕ сом дӕр аразджысты. Фӕлӕ мӕ зӕгъут, сымах нӕ инвестпрограммӕйӕ сӕ сарӕзтат, уый ма зӕгъут. Ӕппындӕр ницы. Уӕ размӕ кӕс хицауад уыдис, нӕ? Уый сымах кодтат критикӕ. Ома, дам, нӕ кусынц адӕмы тыххӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ сын раст критикӕ кодтат. Адӕмы тыххӕй хъӕуы кусын рагсомӕй изӕрмӕ, цӕмӕй адӕм цӕрой хорз, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ ма зӕгъут сымах, сымах ӕртӕ азы ӕмӕ аст мӕйы уже стут сӕ бынаты. Ӕмӕ зӕгъут, сымах та се сарӕзтат. Уӕ размӕ чи ис, уыдонӕй фылдӕр ӕппындӕр ницы. Дӕс хатты, ссӕдз хатты сымах уыдонӕй ӕвзӕрдӕр кусут. Кусын дӕр нӕ зонут. Чи зоны, фӕнды кусын, фӕлӕ нӕ зонут, сӕ хъӕуы саразын, уый. Уымӕн мӕ никуы нӕ куыстат мӕ уый тыххӕй афтӕ. Ӕз ӕй не мбарын. Адӕймаг адӕмыл куы баууӕндой, сымахыл адӕм уӕ фӕстӕ куы ацӕуой, мӕ адӕмы фӕсус бынӕтты куы сбадат сымах, уӕд куыд иугӕнӕн ӕмӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕртӕ ма хуыздӕр кӕнат. Ӕртӕ азмӕ аст мӕйы уже адӕм сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕ сын ницы аразут ӕппындӕр. Сымах уыцы бынӕттӕм ӕрцыдыстут сайдӕй. Адӕмы фӕсайдтат ӕмӕ сайдӕй сбадтыстут мӕн абон кӕм бадут, уыцы ран. Ацы хицау сымах изӕрдтат лӕгдзинад мӕ дам рӕстдзинад Ирыстоны. Мӕ бон кӕм ис, уӕ лӕгдзинад ӕмӕ уӕ рӕстдзинад адӕмӕн цӕмӕн нӕ саразут? Адӕм цӕмӕ кӕнынц мӕгуырӕй мӕгуырдӕр уӕ рӕстӕджы? Уӕ рӕстӕджы адӕм цӕмӕ лидзынц Хуссар Ирыстонӕй? Хӕриу уӕ лӕгдзинад ӕмӕ уӕ рӕстдзинад. Бузныг уын, кӕмӕн байхъуыстат, уый тыххӕй.